Akka, wid tid d-yettwalin TQ5, atan yeffeɣ-d yiwen n yisalli yesseqraḥen aṭas, aṭas. D tamettant uzamul n ccna aqbayli n tmaziɣt s umata. Tura kan i d-yeɣli lexbar, anwa i t-id-yessawḍen nekkini? Yessaweḍ-iyi-t-id Belɛid Tagrawla, Belɛid At Mecqan, mu neqqar Belɛid Tagrawla. Azul fell-ak a Belɛid. Azul fell-ak a Racid, azul i yimferǧen, wid i d-yettwalin di TQ5 teqbaylit. A Belɛid, ma ulac aɣilif, ad ɣ-d-tiniḍ amek akka i k-d-yewweḍ keččini lexbar. Kečči tessawḍeḍ-it-id ar daki ɣur-i. Nekk lexbar yewweḍ-iyi-d uqbel ad t-id-inin irkelli di les réseaux sociaux, d yiwen umeddakel-iw i d-iceggɛen yiwen n yizen ar tebwaṭ-inu n yizen. Nniɣ-as s lḥedran kan, ameddakel-iw Ḥmed, nniɣ-as kan s lḥedran kan, axaṭer aṭas n yiznen i d-yeffɣen akka ɣef tmettant n Yidir, fud teffeɣ-d, mačči d tikerkas i yellan deg tallit-nni, ssufɣen isali-nni. Yenna-ak atan d ɛemmi i d-yessawlen si Fransa, si l'hôpital Bichat, Yidir yewweḍ leɛfu Rebbi. Nniɣ-as ilaq s lḥedran kan. Nniɣ-as ilaq ara ad t-id-nini, ilaq ara ad d-nessufeɣ isali-agi, ama di Facebook, ama anda nniḍen. Lxaṭer mačči d akellex, ma tefkeḍ isali n tmettant n walbeɛḍ, ladɣa win yecban Yidir, am akken i t-id-tenniḍ, d azamul-nneɣ, d azamul n teqbaylit, d azamul n imenɣi, d azamul n ccna atrar. Ilaq ara bnadem ad iɣiwel ad d-isuffeɣ lexbar am wagi. Yiwen n yilemẓi yekteb-d daɣen, netta la publié akkagi di Facebook, rniɣ-as di Messenger, netta ameddakel, nniɣ-as ilaq ara ad d-tefkeḍ isali yecban wagi, ilaq d tawacult-is ad d-ifken un communiqué officiel n twacult, wagi mačči d aqeṣṣer wannect-agi. Yuɣal isallen leḥḥun leḥḥun, armi d-yeffeɣ isalli iṣeḥḥan, Ḥmidu iceggeɛ-d yiwen isalli, ahat waqila d la vidéo neɣ d tawlaft-ines. Yuɣal imir-nni akk les télévisions dagi di Lezzayer fkant-d isalli-agi. Atan tura la bande rouge-nni a Racid yettɛeddayen ddaw weddil, fkant-d isalli n tmettant Yidir, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Yerna acu i yettuɣaḍ lḥal, a Belɛid, ɣas ulamma nɣan-t uqbel aṭas n tikkal, akka i d-tenniḍ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi d-tenniḍ s leḥder kan ilaq ad tewṣaḍ lɣaci, ɣas ulamma ẓer kečč gar imezwura i t-iẓran, akka i d-tenniḍ, tenniḍ lɣaci ur ttaket ara isali am akka ḥaca ma i d-iffeɣ s wudem unṣib, acu yettuɣaḍen, d tallit-agi deg yemmut diri-tt yeɛni, xaṭer akka i t-id-nniɣ nekkini, zeffir n temzikent, Yidir d win izemren ahat ad d-yejmeɛ akter ugar n wiyaḍ yakk di tmettant-ines. Tura yettwaḥseb nekkini bu yecban, nwiɣ yukan telha tallit ad ruḥeɣ ɣer tmeqbert-ines. Nekkini bu yecban. Tura wiss amek ara yenṭel, yerna ulac lɣaci, c'est pas le bon moment avec aṭṭan-agi n Covid. Acu d awal-ik ɣef wannect-agi a Belɛid? Yewɛer lḥal, yewɛer mliḥ, mliḥ. D acu lmut, tamettant ur tettextir ara amdan, ur tettextir ara akud i ara d-tas. Tusa-d di tallit-agi n wekman, di tallit-agi n waṭṭan izerɛen ddunit merra, timura n ddunit merra kemnent. Twalaḍ ula di Fransa, deg wanda nniḍen, llan yifran di tẓuri, ama d icennayen, ama d les comédiens, llan wid yemmuten, twalaḍ ula di temḍelt-nsen, ur ɛeddin ara 20 n yemdanen akken i t-id-fkan dinna deg iṣuḍaf, neɣ les lois, neɣ leqwanen yellan dinna, ama di l'Europe, ama di Marikan. Ɣef leḥder, yeɛni, wakken bnadem ad iḥader ɣef yiman-is, nnan-ak ula di temḍelt, ur ilaq ara ad ɛeddin 20 n yemdanen. Tura amek, tura, yeɛni, am akka d-tenniḍ zwar deg wawal, Yidir, lukan deg nniḍen i yewweḍ leɛfu Rebbi, cfiɣ di temḍelt n Mulud Mɛemmri, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ddunit n Lezzayer akk kulli tenneɣl-d ar At Yanni, ad cukkeɣ tikkelt-agi, akka, dayen, Allah ɣaleb, nesḥassef, nniɣ tili daɣen kif kif, tili ad d-asen si Libya, ad d-asen si Tunes, ad d-asen si Lmeṛṛuk, atan si Fransa d Kanada d Marikan, winna iban. Yakk Imaziɣen ad d-asen ar Yidir, ulac win ur nḥemmel Yidir. Twalaḍ Libya ḥemmlen, Tunes ḥemmlen, Lmeṛṛuk, Lezzayer, yeɛni, les îles Canaries, di Kanada, di Marikan. Acu, zemreɣ kan ad d-iniɣ yiwet tɣawsa, yezmer lḥal, xas tikkelt-agi, wissen amek ara tɛeddi temḍelt-is, est-ce que ad t-id-awin ar Lezzayer, neɣ ad yettwamḍel di Fransa? Tella yiwet, bɣiɣ ad tt-id-iniɣ, asmi ara yekkes waṭṭan-agi i d-inneɣlen ɣef ddunit, ad s-nɛiwed tamḍelt nniḍen, ad s-nɛiwed tajmilt nniḍen, ad nger tiɣri, yakk i lɛamma, yakk i ddunit, ad d-asen ar temḍelt-is. Ssarameɣ kan ma yella wwin-t-id ar dagi, d axir. I wakken mi ara tekfu ccedda-agi, ad nruḥ irkelli ar uẓekka-ines. Voilà. Akka, tezwareḍ-id deg wawal, akka ad k-d-iniɣ belli d ulaxer ad s-nexdem akken neqqar s tṛumit un enterrement à titre posthume, yeɛni ɣas ulamma, ma akka ma yekku lehlak-agi, mačči d ulaxer, ilaq ad t-nexdem, parce que akka i d-tenniḍ Yidir, il a bercé, akka i d-tenniḍ s tṛumit, kan, l'enfance de toutes les générations, de plusieurs générations, u mazal ad yeqqim à l'éternité, akken i d-nettader tura Massinissa, Jugurtha, Cacnaq et tout, ad nader tisutwin i d-itteddun ar zdat, ad d-adrent Yidir, yekcem deg umezruy. Kakina, uɣalen-iyi-d akk waktayen, uɣalen-iyi-d waktayen, uɣalen-iyi-d les souvenirs n temẓi, xaṭer nekkini ccna-inu icudd ar Yidir, yeɛni, ad k-iniɣ tidet, xtareɣ ccna atrar ɣef wayen yexdem Yidir. Nekkini, Yidir zik-nni, lliɣ meẓẓiyeɣ, ixdem un gala di l'Atlas, ttḥellileɣ di gma, nniɣ-as lliɣ meẓẓiyeɣ, awi-yi, awi-yi, Yidir ur yewwi ara, yewwi ara, iruḥ weḥd-s. Deg yiḍ-nni urgaɣ akk le récital-nni i yexdem di l'Atlas. Di targit, walaɣ akk le spectacle-nni, walaɣ le gala-nni, tameɣra-nni i yexdem di la salle Atlas. Asmi i s-iɛawed imir-nni di 76 neɣ 77 di la Coupole, les deux soirées-nni, dinna nruḥ ur zgileɣ ara. Ur zgileɣ ara, après nuɣal d imeddukal. Après, tikkelt nniḍen mmugreɣ-t-id di ṛṛadyu tis snat, yiwet n nnuba i yexdem Saɛid Ḥelmi, cfiɣ am ass-agi di tɛacurt, isemma-yas Ṛṛadyu Telli. Ṛṛadyu Telli, si 8 n ṣṣbeḥ almi d 9 deg yiḍ. S kra n win yebɣan ad iruḥ, ad iruḥ ar ṛṛadyu, ad yawi tagiṭart-is, neɣ ad yawi isefra-ines, neɣ ad iɛeddi. Ulac yeɛni laissez-passer, ulac. Kra n win yebɣan ad iɛeddi ṛṛadyu, ad iruḥ. Nruḥ ar din irkelli, nella d arrac, eh ben yusa-d Yidir. Yusa-d Yidir, necna yid-s dinna, zwi terwi, irkelli nella d arrac d imecṭaḥ. Asmi yuɣal xeddmeɣ ɣer ṛṛadyu tis snat, yusa-d ar nnuba-inu. Yusa-d ar nnuba, nexdem timlilit n tmeddit deg 1990. Atan mazal les photos, mazal la cassette audio anda yettekki. Yidir nekkini, c'est mon maître, akken i t-id-nniɣ. Yidir, c'est mon maître. Yewɛer lḥal, yewɛer. Aṭas n tektiwin, aṭas yid-s, ouais. Iban a Belɛid, iban belli il t'a influencé beaucoup, ma nettwali aẓawan n tagrawla, amek i yecbeḥ, iban belli tella l'influence n Yidir, akken tella l'influence-ines aṭas inaẓuren i iɛawden tizlatin-is, yettḥemmil ad ilin am netta, yeǧǧa-d isem-is deg umezruy. Keččini a Belɛid, tettmettat-d, tettmettat akken truḥeḍ à la radio, twalaḍ, am arezg-ik, mecṭuḥ twalaḍ, wala belli deg uɣrab-ik neɣ le mur-inek n Facebook, tmeddiḍ la vidéo-nni anda akken i d-thedreḍ, neɣ ihder-d Yidir deg useggas n 76, a wi yufan ad d-teḥkuḍ amek i d-tusa, neɣ amek i tufiḍ asekles-nni, amek i tufiḍ, yeɛni, yebɛed akken i 76, yeɛni, ha? Ẓriɣ asmi d-iɛedda i tikkelt tamezwarut, alors, nniɣ-ak lliɣ meẓẓiyeɣ, nella netturar ddabex berra di lḥuma-nneɣ dagi di Lbyar. Yiwen yewwi-d lpost, yeffeɣ-d, imir-nni d-yeffeɣ le 33 tours n Yidir. Sliɣ-as dinna, di lexla-nni anda netturar ddabex irkelli. Awah, nniɣ-as tagi mačči di lexla ara sleɣ. Uzzleɣ-d s axxam, uzzleɣ-d s axxam d tafukt. Xemsa les étages ur ten-walaɣ ara amek uliɣ, wwḍeɣ ɣer lpost, ceɛleɣ lpost, sliɣ i Yidir. Ay a ddunit, acu tecnam imir-nni? Ssendu, tagrawla, ers-d ay iɣes, baba inuba, bon, baba inuba, tinna uqbel, tinna uqbel asmi yella 45 tours, tagi d taqsiṭ nniḍen, 45 tours-agi lliɣ di taddart, lliɣ di taddart, di Larebɛa At Yiraten, deg unebdu almi d-yeffeɣ yiwen mmi-s ɛemmi, yenna-k a Belɛid, a Belɛid, akka tesleḍ ccna-agi ajdid. Yesɛedda-yi-d Yidir. Pas possible, nniɣ-as. D ccna n leɛmer nesli, d aqcic amecṭuḥ, aqcic amecṭuḥ, 12 n sna neɣ 13 n sna di leɛmer-iw imir-nni, yuɣal imir-nni sliɣ i Ssendu la première version. Après, asmi d-iɛedda di la télé, asmi d-iɛedda di la télé, ur t-nezgil ara. Sɛeddan-d akk tizlatin-is, si baba inuba almi d taneggarut. Yelsa-d yiwen utriku, yelsa-d yiwen utriku style marin. Style marin. Cfiɣ-as. Ẓriɣ azekka-nni, azekka-nni, nuzzel armi d Bab Lwad, mačči Bab Lwad, nruḥ ar la rue de la Lyre, Ǧameɛ Lyahud, nettnadi itrikuyen-nni marin, armi t-id-uɣeɣ. Axaṭer teḍra-yaɣ, oui, oui, oui. Am akka, am ayen akka iḍerrun akka di l'Europe, ma yella yiwen isekken star, ad ad tɛerḍeḍ ad tɛandeḍ. Akken Yidir, c'était déjà, au premier 33 tours, c'est déjà une star. Nekkni ɣur-neɣ yuɣal c'est un repère identitaire, akken i d amecṭuḥ. Berra, yuɣal medden, ur si Zabranis, Yidir yexdem ccɣel ameqqran. Dɣa akken i wwiɣ akked Yidir, almi nettemlil, almi nemlal di ṛṛadyu, yuɣal almi uɣaleɣ xeddmeɣ di ṛṛadyu, yusa-d ar nnuba-inu. Merci, le summum de Sɣam Braham. Almi d asmi nettemlili di Paris, il m'a invité yiwet tikkelt, yenna-yi-d 32 di Montreuil, yefka-yi-d guitare Ṭariq Ayt Ḥemmu. Akked récemment, en 2014, di Lisson, Lisson daɣen. Daɣen, netta din yefka-yi-d la guitare-ines carrément, ɣennaɣ-d tislitin, c'est un grand temps, c'est un grand temps. Merci. A Belɛid, acu useggas akken i d-tenniḍ temlaleḍ exactement, acu useggas? Ah, à la radio, c'est de 90, à l'émission-inu. D'accord. Mazal tjemɛeḍ l'émission-nni, mazal tjemɛeḍ? Ah, tella, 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 tella. Mais ad waliɣ illa ṣṣut-is ma iban, xaṭer aṭas n lɣaci i yellan. Mais llan les photos anda yefka arrazen, xaṭer nesɛa, nexdem yiwen wurar s warraz. Win ara d-yafen titluwin iṣeḥḥan akk-nni, la fin de l'année, taggara n useggas, nesɛa arrazen, nettak-iten yefka i wid irebḥen dinna. Yella yelsa akka Richard d vert. Tinna sɛiɣ les photos, mbeɛd ad t-id-partagiɣ. Ba yusa-d, yesla i l'émission, yusa-d. Ur nebni ara fell-as. Almi d nwala yekcem-d ar nnuba. Aṭas n yinebgawen i yellan di, yella Ḥmed Umeɛziz, yella Ben Ḥanafi, yella Crif Nadir, yella Brahim Derri, yella Si Muḥemmed, yella Si Muḥemmed Ben Ḥanafi, Rabeḥ Gerruj, Sid Ɛli Qasi, llan akk, yeɛni, la crème n yimir-nni, widak yekkaten akk ɣef tmaziɣt dinna s tuffra, meɛna iɛedda deg usawaḍ. Lawan-nni, aywa. Tanemmirt a Belɛid, i lmend n tnagit-agi ɣef unaẓur Yidir i ɣ-yeǧǧan ass-a, 2 di mayu 2020, di leɛmer-is 70 iseggasen d uzgen, acku ilul di 25 Tubeṛ 1949. Iɣsan-is di talwit, sgunfu ay anaẓur. Daɣen akken ad ak-nini i kečč a Belɛid, tanemmirt imi ɣ-d-tefkiḍ asaru-agi awezlan n Yidir, imi teskefleḍ-d taɣect-is asmi yella, asmi kan yebda ccna. Walit-tt-id. Ala ala yessefraḥ, yeɣleb tiziri n ṣṣbeḥ. Ala ala yessefraḥ, yeɣleb tiziri n ṣṣbeḥ. Neɣ aggur, neɣ aggur, neɣ aggur ma ad iṣebbeḥ. Tedder tedda iḍes, nekk yebɣa ad yeṭṭes. Tedder tedda iḍes, nekk yebɣa ad yeṭṭes. Ur t-id-taɣ, ur t-ibennu, ma d lxir deg wul-ines. Imeṭṭawen ara iru, ma s-niru uɛdaw-ines. Anta tiqbayliyin, awen-t-id cciṭa. Anta ara t-id-awem seg udrar n Ǧerǧira? Anta tiqbayliyin, awen-t-id cciṭa. Anta ara t-id-awem seg udrar n Ǧerǧira? Ɣas nesbuḥruy-as-nni ad yeṭṭes deg ṛṛeḥma. Ur d-ittaɣ, ur t-ibennu siwa lxir d lehna. Ay yeṭṭes lehna cebnut mi d aṛemman n wemgut. Ay yeṭṭes lehna cebnut mi d aṛemman n wemgut. Alemnam ur tettɣeyyir, yesbur tacḍaṭ n lejdud. Alemnam ur tettɣeyyir, yesbur tacḍaṭ n lejdud. Nniɣ-am kemm a yelli a taxeddact uzenzu, a yelli asmi d-tluleḍ yers lxiq akked uɣunzu. Nniɣ-am kemm a yelli a taxeddact uzenzu, a yelli asmi d-tluleḍ yers lxiq akked uɣunzu. Asmi ara d-timɣureḍ ad ncerreg lemtuta-ku, tura di taddart temɣureḍ, ttedduḥ ad kem-issedhu. Jded, jded timɣureḍ, ad taɣeḍ afus tuzureḍ. Jded, jded timɣureḍ, ad taɣeḍ afus tuzureḍ. Ad tezwiɣeḍ ad timluleḍ, ad tebɣi kra ad tluleḍ. ṣṣbeḥ. Ala, ala yessefraḥ, yeɣleb tiziri n ṣṣbeḥ. Neɣ aggur, neɣ aggur, neɣ aggur ma d-iṣebbeḥ. Tedder tedda yiḍes, nekneɣ yebɣa ad yeṭṭes. Tedder tedda yiḍes, nekneɣ yebɣa ad yeṭṭes. Ur t-ittaɣ, ur t-ibellu, ɣer lxir deg wul-ines. Imeṭṭawen-nni ara iru, ad ten-iru uɛdaw-ines.